tenemos un nuevo video para el canal y ya como pudieron ver en el título del video, hoy vamos a, bueno, no es que vayamos a hacer, sino que les voy a dejar en la descripción un pack de efectos de sonido que es el que yo estoy utilizando. Ahorita les voy a mostrar cómo lo pueden descargar. Lo primero que vamos a hacer va a ser ir al link que va a estar en la descripción, pero yo lo voy a abrir de aquí y pues a ver, se me va el Mediafire. Aquí van a descargar este documento que yo les subí a Mediafire y da la publicidad que se les abrirá como se me abrió ahorita hace unos segundos, y solamente esperan a que se descargue el pack de efectos, que se descargará según su internet de rápido que sea, va a ser más rápido y eso ya lo saben. Bueno, aquí como pueden ver ya se me acaba de terminar de instalar a mí, y pues a ver, vamos aquí a hacer rápido una carpetita. Arrastrado y cierro. Ok, vamos a extraer aquí, se nos va a extraer, esto es más rápido que la descarga. Y bueno, aquí nos va a quedar esta carpeta. La abrimos y aquí le dan a abrir para que les dejo un mensajito y van a mi canal y se suscriban. Y bueno, van efectos de sonido y aquí es donde está toda la magia. Todos estos efectos son los que a veces uso, no siempre los uso. Por ejemplo, en este video no creo que vaya a utilizar muchos, o sea, tan siquiera dos, porque este es un tutorial, no es un video. Bueno, todos estos efectos son los que yo les voy a dejar para que puedan descargar, y vienen de glitch, de transiciones, de cosas random como el chan chan chan, los disparos, headshots, y músicas así como la de Happily I Can Fly y eso, ¿no? Bueno, eso ha sido todo, espero que les haya gustado el video. Si fue así, les agradecería mucho un like y que se suscribieran. Así que ya sin más, nos vemos en la próxima. Adiós.